Letsatsi lwa ntlha la dithuto kwa SJ Merwe Technical High School, mme setlhopha sa batsadi ba le mmalwa ba latofaditse fa taolong ya sekolo e tsere tshwetso ya go oketsa tlhwatlhwa ya dituelo tsa dithuto tsa monongwaga ntle le go ba itsise. Ga re nyaka go oketsa ga di-fees ka baka la gore bontši jwa ma South Africa ga go šomiwe, so re bone le gore gape lebaka le lengwe ke gore bontši jwa batswadi ga sa ba consultiwa ge go fitlhelela taba ya moving from 2.9 to 4.9. Go nnile le dikopano le batsadi go sekaseka dituelo tsa monongwaga, seno ke go ya ka monnasetulo wa lekgotlataolo. Ngwageng wa o feta re be re ntsha 2,900 fela mara be re na le di-sponsor, be re na le bo Optima Trust, re be re na le bo MST ke di tšhelete tše be di fela di tsena mo sekolong di kgona gore thuša gore re bereke mešomo ya sekolo. Bjale ka nako e ka mokana tšona di tswile a di sa le gona ka gare. Ka ba gare ditiragalo tseno ga ise di ame tsamaiso ya dithuto mo letsatsing lwa ntlha ke Katlego Nyoni wa dikgang tsa SABC Lebowakgomo.